Pab kiag thiab yom, muaj cov los nag thiab. No nej txhob ntshai, cia ntub nag tas ntse tag kis nej nyuaj siab ntxuav. Maum yom. Muaj pem tshav twm uas peb xeem dab ntxeev teb thiab peb hlob peb teb uas pom hawv peb xeem pom hawv loj. Muaj tiag, mus xauj los ob peb hnub kaw ib npaum cov no. Cov tim ko ib ko yam dab kiv ne lub tsev. Loj plawv paj thiab, paj thiab. Zoo cov ko yog kaw tau kaum phom xib cov no thiab dab kaum. Cov ko ua tiag sib zog cov no ko na. Cov ko sib zog cov no thiab. Cov no thiab tab nws kaum. Hais neb hais cov kuv li nplej dab tsi? Cov kuv li nplej pob tsuas nplooj mos na. Cov ko sib zog yam no. Ncej no lam tsau tau li ib xyoos ntxiv thiab kom nws dub tuab txog dub li. Dub tau ib ncej. Ua tau ib co dub nciab cuag kub twm ib lub nthe cov hav nyiam. Cov coob kws ua tau liab liab, yus ho ua dub dub. Yog yus ua tau dub nciab, yus tsuag tshuaj rau ci nploom dub nciab. Mus yuav lawv cov tshuaj, tsuag dub nciab cuag kub twm ib co, tsuag cov ncej os. Dub nciab tsuag tshuaj tas li, tsuag npoov rau cuag kub twm, ho dub tsis tas li. Tab txawm zoo no kav khum koj tsuag tau yeej dub, yog koj ua kom dub na. Dub ci ci zoo nkaus lawv cov kub twm cuav lawv ua ib txhia daj daj xyaw dub yom. Qhov dub ko yog lawv cov xaw lawv tsuag, lawv tov cov xyaw dub. Kuv tseem kuaj nkawd kom nkawd nce siab zog. Nce kom siab zog thiab ntag. Tsa tau ob vig. Kws tshaj. Ntawd kiag, yog tus tod, tus sab tod ub tod. Lub no loj, lub no loj, lub no kuv. Ces yog koj ua tiaj tiaj no nkaus loj loj yom, dav them, dav tom thawj thiab los. Tab phoov kaum koj yeej tseem txiav, yeej tseem txiav me. Siab dua tsis tsoo tsis txiav. Yog phoov kaum ntev koj mas vov vuas thiab ntev thiab. Tsib yeem vuas haiv no. Tsib yeem. Hais yog qab khav dav qhov xav qhov xais toob xais kom dav txawv yom. Rub los, ceev faj. Yog, koj tsis, koj pab tuav tau hluas qab. Ua lawv tau nce tom ko tau tau cas hlo. Ib tug ncej ntawd na. Tej tug ko los yog niam ciab na. Ciab thaiv paub yuav, kaw muag tuab tsib tas. Thaum ntawd Hmoob cov tsev tsho ne, tau xav tau. Kaw muag tuab tsib tas, thaum ntawd keej nyiaj tshaj plaws. Lub loj zog lub pom maiv phaj. Kaw muag khuaj tas muag tsib tas na. Kaw tab tseem ntiav lawm ces lawv nyiag kaw tau. Kaw nram lub hav twg? Nram Muab ne. Nram Muab yom. Tab ntawm ko tas, yuav pom thaum ib na. Pog thaum yawg mus nraum ko ne, yawg mus thaum yawg ua laib ko ne. Tas.